Mala. Nabon cha chung uva kipa thu tuni hi reaction dan a e vanga. Meitei te reaction dan a kan bol kit ding na. Chuti ka pat masang uvin ka subscriber ho le viewers ho chunga kipa thu hung sei nom in, nangho jal in 18K jong i pha tauvin kipa um mama in, nangho pan hat jal in, nangho nei support jal uvin tu hin 18K ka pha thei tan na. Mabana jong nin tosot ding pe ding ni kiti uvin, chi sanga hoi jo le pha jo le ken jong kan sem thei jo nin, nin support jing ding nin kiti uvin, chi ban le ka video na ve jouse chunga kipa thu ka hin tua nge. Video thah khat ga bol kit un ti uvin a, chu chu ipi ham ti le, Meitei te hi dharna, ahilou le ipi ham, placard ho achoi un thu asei na kan le doh ding chi, WhatsApp dunga hi nge, kiti tin le, mi tamtah in Meitei pao helou, ahilou le, ipi kisei nam, ipi abol nam ti helou, tampi um diu hin na. Chi chu ken, kei chun hi nge, ka he in ahilou le, ka them in, ka ching in, ka ti mana kan le doh hi poi in, mi tamtah pin hung het nom ding, gampam a um hon hung het nom ding, chi ban le state chom chom a um hon hung het nom ding, ti kisei na chi a chu, ei pao a kan le doh ding ti nahon hung lunglut tah in na vetpi ding i ti uvin, ipi le video chu na pan u tin na, chi tan na ve khom ta to. Ga asei nau hin na. Amaho hi umdan hi, chi hi akiphin nau Thoubal District Transport Union te kiphin anei vang jing a na. Chi la asei na hi amaho umdan hi amaho don le kai ahilou le, jat jat hi tam thim hi tan hi chi a hi amaho hi tabang hi lungkim lou vetsahna kiphin anei hin na ji chu, amaho hi ga kisei le, transport lang hi ga kisei le, don le kai ajat jat abol un amaho genthei mama hi nge, ji chate toh neh di, ahilou le cho di ima jang, insunga man di ho neilou ahi ta hi, demand abol bol jing amaho lungkim lou hi nge. Chi ban le la sei thupi pen chu ipi ham iti le, na meithal long u hi galmi te nga louvin, imi isa chung in na ngatsah uve tiuvin na umdan hi, amaho boi mama hi tauvin. Amaho hi kithat to kiman to hi dimset kan phai sunga khun amaho hi, ga kiti le, agalmi teu, ga kiti le, agalmi teu lang thal doi talou va, amaho le amaho lang kidoi va, amaho le amaho kithat lou chungchang a hung hi, ipi ham mel se mama hi nge ta ji a chu amaho long hin lungkim lou vetsahna hi amaho hung hi tabang a kiphin dan nei uvin na. Amaho hi ga kisei le, amaho le amaho kikah jing a hung hi iti ti tham boina neo neo ahilou le, eiho sang, eiho boina hi imacha hilou, amaho boina khu sang lou, amaho kha ji, ga kisei pen le. Ahao vang la khu, hao jeng, avai pen la, eiho sang a mel se jo hi na, chi ji amaho jeng kikah a hung hi, hitabang hung boina neo neo um ahi na. Amaho hi, ga kisei le. Mi khat ding, amaho eiho banga kilungset te, kingailu te hilou in, eiho hi ga kisei le. Pathen jal in ikilungset uvin, ikingailu uvin, genthei chaga hong kihethem doh amaho vang tabang koi lou. Ajeh chu amaho genthei ho na sa lou amaho ko, ipi ham ngaidam ti um lou hi o, thil abol bol chu amaho bol le ngon na. Chi jeh a amaho hi, ai khat phat ma, kimlel phat uva amaho hi, hitabang a kiphinna nei uva, tabang hi um talou dinga hi, amaho hi tabang a hi, dharna ahilou le ipi ham protest bol hi tauvin na. Amaho panpi ding koimacha um talou, Biren Singh kiti ho, amaho pan, ti nam koimacha vet jou talou hin, hiche phat na amaho hi tabanga hung um uva, tabanga kiphinna hung nei u hi ti chu kaga hetsah ni uvin na. Them lou tah kasei hin, kasei lhinglel jong um ding hin na, kasei lhinglel um a hung le, kingaidam u tiuvin, kiban le, hiche video ve kha jouse jong bula pat a top chan a ina vetpi ho jouse chunga kipa thu kahin, tuban, tukit jong le, hiche sanga hoi jo pha jo hi video kahin sem kit ding na, hichun in support jing peh ding uvin kati uvin, ni ahi jong le, tunia dingin ka video sem thei chu chan hin chai tan katin, phat dang kit video kimuto tau da, nabon in na damsel taute.